teman-teman semuanya, dimana saja berada. Kalau kalian mengalami batuk atau terserang batuk, kalian bisa lakukan pemijatan seperti ini dengan titik pemijatan di titik refleksi tangan ya. Pemijatannya seperti ini, dengan menekan-nekan di bagian tengah ya, antara telunjuk dan jari tengah. Tekan-tekan saja di bagian sini. Ini tujuannya untuk memperingan atau bahkan mengobati penyakit batuk. Dengan pemijatan ini kalian bisa lakukan berulang-ulang ya, jangan cukup dengan satu kali, tapi berkali-kali ya, setiap harinya itu. Ini tujuannya untuk memperingan atau bahkan mengobati rasa atau penyakit batuk ya. Dan kalian juga bisa lakukan pemijatan di bagian dada ya, dengan cara mengurut atau mengusap-usap dari tengah ke samping, bahkan bisa juga dari atas ke bawah ya. Ini tujuannya untuk memperlancar saluran pernapasan ya. Ya biasanya kalau mengalami batuk itu mengalami kayak susah napas atau agak sesak napas ya, diakibatkan oleh batuk itu, penyakit batuk. Kalian bisa lakukan pemijatan ini dengan cara seperti ini. Pemijatannya juga di bagian tangan bisa kalian lakukan di bagian tangan sebelahnya juga ya. Misalkan diawali dengan pemijatan di bagian tangan kiri, dan tangan kanan juga kalian bisa lakukan pemijatannya dengan titik refleksi di bagian tengah antara telunjuk dan jari tengah ya. Bisa kalian tekan-tekan di bagian sini. Lakukan beberapa kali untuk meredakan bahkan mengobati penyakit batuk itu.
Untuk video kali ini mungkin sekian dulu ya teman-teman saya dimana saja berada. Terima kasih sudah menonton, dan jika kalian suka dengan video ini silahkan like dan bagikan video ini agar bisa bermanfaat untuk teman-teman yang lain. Dan untuk bergabung dan dukung channel ini silahkan klik subscribe. Terima kasih.